To guys, aise de, aji bi. Aji to choi jun kwa nishina jungle te camp banai kena tate dui rati ghumabole ase. Tinjon to ghor te tahan ita aha nai, sham te ahibo. Aro moikhan tinjon pra jai kena camp banaibo, banai na aji to enjoy kuribole ase. To camp to moikhan bohibole jaga tu dur te ase, jai kena tate pra log kuribo. To etu ama kishor ase, nima kishor ase, nima kishor. Tai jungle te jabole bishi khujili thakishe na, etu pra tai ke loi ja ase aji tu na. To sai thakibi, short short pra dikhai dibo moi. Cho, adha rasta te aise. Niche phale jabole ase. Abo khuje jabole ase, abo khuje. Ya. Rasta tu sabi. Enika ase. Mota khan tu na enika rasta te na biraile oi. Etu mota nohoi. Ayega. So guys, jaga bonchise. Duk paise na? Kinga? Dimapur. Kiman sal hoise enika jungle te na bira ta? 4-5 sal hoise. Acha. Bishi duk paise. Hoile bi jungle te berabo nai, eta ghumai jabo direct. Etu jaga sapha kuri na. Etia humabole jaga tu room banabo. Etia chuka. Jui banabo etia. Etia tak tu enika banai loise. Aru na tea time. Aru Dimapur mal. Sob cake. Christmas time ase, bacha khan enjoy. Oh, अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है। फिर मिलेंगे। खाओ पियो, मजे ले। Azni, azlani bo thabi juka. Biya howa la bi ketiaba toh ena kam ulai de. Na phelabo lage. Enika aro tate jui banai na tate bohibo. Etia bhat sabji banabole ase. Enjoy ase de. Tinjon aise koile na. Aro birabo. Torch light dhori na eni rasta rasta birabo. Ena. Na, na. Nodi te jabo na. To enika banai loise de. Bhal pra. Bitor te enika ase. Dangor hoise tu. Oi. Are dhamaka. Christmas la bom. Are. Free pra pa ase de etu tu. Amara. Ya. Kali jabole ase na ghor te. Etu pra bom banai ase. Phuta bole. Ek bar phutai na dekha na. Are. ये देखो। ये देखो। Easy ase de. Phuta bole tu. To. Abhi, abhi shuru. Laga, laga. Are. Ekdam sasta la. Hey. Etu manu kapra na. Thanda zyada ase na? लेकिन ये देखो, ये क्या हो गया ये? अरे, ये तो फैशन है, फैशन। आजकल ओ, देखो ना। Bamboo bomb. अच्छा है। और बताओ। अच्छा बच गया। To morning la bhat khai shuru. Hey, oi, local, local rice. Pura local ase dei. Morning la tu na. Sabi oi, tate thali bi oi. तीन आदम लोग के लिए। और ये वाला देखो, tasty. Hey, etu cold leaves na, aro potato, bas. Hey, tasty hobo dei. To etiya etu khai kena aro alag jaga te jabo, tate para bhat banai khai kena ghor te jabo. To guys, moi khan etiya bhat khai kena jungle te birabole jai ase. Kiba etu honey bee aro hornet khan na paise koile etu banai khabole na din te. To sob alag alag jaga te jaise. Kun pabo etu dikhai dibo. To paise koile na dikhai dibo. To sai thakibi. Utu pai kena etiya harvest kuribole ase. Cameraman. Cameraman, usor te. Oh. Hoi, hoi, hoi. Pura khali ase etu. Ekta duita nohoile na khabole tu. Aya. Ohoho. Ohoho. Etu ene rakhi dibo na. Khali. Plate tu pasta thaki ase hoile. Sabi na. Khali bacha tu ekta duita he. Guys, sabi mushroom. Chutu chutu ase, mushroom paise. Oi, puka etu kha la tu na, puka thake. Etu under te na. Ase tu e. Enka paise de. Guys, etu para upor te jabo, tate para sabo. Etiya tak tu eku pa nai, etu bi mushroom ekta pai kena ase. Are, ekta jaga manu khan Camp banai na ite boha la. Jaga tu ekdam bhal ni. Wah. Oh la la. Etu thanda bi nalagibo tu. Jaga tu ekdam bhal ase de. Sabse upor te ase. Enjoy kurishe tu, takhan. Hoile bi moi tu etu khan tu nalage. Ki ase? Playing card. Sabi. Oh, bo, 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 daru la bottle tu sabi. Party kuribole ahishe naki etu? Weh, pura photo. Enika tu. Ni. Playing card tu bhal para rakhi aro chini tu sabi. Ena bandi kena rakhi dibo lage. Manu khan bi ahishe koile na. Playing card tu bhal para bon kurina rakhi ase. Aro chini tu sabi. Enika rakhi dishe tu. Bacha khabole muh thori kena rakhi loise aro etia tu honey bee kenika ase etu harvest kuribole ase. Etia tak bi VKC YouTuber tu alag jaga te bera ase. Aro lampu naka, lampu etu ase de, second lampu bitor. Oh, papa. Pure, pure honey ula ase. Pani tu sabi na. Pa, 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 pa. Well honey bi kamti nohoi de. Thik season te paisa koile na. Ajikali season ase. To pura honey ula ase. Bacha tu bishi nai. Utu side phale olop bi thaki ase. Aro etu pura honey. Wah, wah. Etu ga tu. Wow. Kiche khana. Khabi na, khabi na. Aro ulabole nishina. Wah, wah, kya baat. Dekho. Ama hata be. Hey. Wah, wah. Bishi sundor ase we. Saile bi na. Saile, papa, 1 kg. 1 kg nishina tu thakibo hola etu. Etu la plate tu. Sabi sob jaga te enika ase we. Etu bear para na enika sob khai dishe. Ekta tai enika sob etia enika khuri na, khuri khan bi enika, pathor khan bi enika hatai kena khai diye. Tu sob jaga te enika ase. Tai khan ani na thakibo nai. Tu najane hoile bi paise koile tai khan ani rakhi thakishe koile moi dikhai dibo. Moi tu napaoshe. Moi khan la camp tu aro alag jaga te banaishe, tai khan tu bedding khan loi kena jaishe, etu para jai kena dikhai dibo. Aji tu nahomabo hoile bi bhat sat banai khai kena ghor te ulabole ase. Upor phale, upor tak jai kena aishe de, hoile bi pa nai. Kismat aji de bhalu para sob jaga biraishe. Rukhi ase de, moi la bhai VK Singh, YouTuber, tai bi ahi ase. Chu, etia tai camp ponchise. Eku pa nai aji to. Pa nai? Moi to eku pa nai. Aha, etu apuni ke modot kuribole, sathi tinjon tu enika. Etu biya ase, bacha bishi nai. Hoile bi, etu bi. Hoile bi. Aro honey tu. Etu apuni la ase de. Ekta khai dibo. Taste koribi na kini ase. Well honey organic ase. Bhuk lagise bishi. Apni khan bi sai loise. To tai tu napa koi ase. Hoile bi tai la tu tinjon pura enika thori kena ani ase aro ena rakhi dise. Etia tu daba te hali lobi. Daba thakile na aro etu khali ase. Etu ase de. Ekjon ke ekjon modot kuribole etu eku biya nohoi. Tu pura na aji tu moi khan sob mili kena VK Sim YouTuber modot kuribo koi kena aji bi sob jaga balu pura na ulai na khaise. Hoi to. Ber. Ber na ki koi? VK Sim la honey tu pure organic ase de. Bhat sat enika hoi. Etu jaga te bhat sat banai kena khabole ase. Dal aru etu bhat aru etu chutney. Kafi ase, hobo. Etu suka marcha aru tomato aru losun, tasty hobo etu.